Dan setengah daripadanya kelebihan orang yang berilmu dan yang mencari ilmu itu, firman Allah Ta'ala, Kiban teuma firman nyan, "Qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Innama yatadzakkaru ulul albab." Artinya, Qul, katakan olehmu, wahai Muhammad, "Hal yastawiyal ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun?" Adakah sama mereka yang mempunyai ilmu dan mereka yang tiada mempunyai ilmu? Yakni tiada bersamaan orang alim itu dengan orang jahil. Hanya saja yang mau mengingat akan Allah Ta'ala itu, itulah orang-orang yang diberikan akan akal yang sejahtera. Jadi, dalam Al-Quran na padum-padum boh ayat nyang cara neuseubut lé Allah deungon kalimat hal yastawi. Makna jih ék sama. Óh lheueh nyan na lom hal yastawil a'ma wal basar. Adakah saban santeut ureuëng buta deungon ureuëng teubleuet? Jawaban jih han saban. Maka, di antara peringatan Allah, di antara pengakuan Allah nyang na dalam Al-Quran terhadap leubeh dan penting untuk geutanyoe umat Nabi Muhammad, hamba Allah nyang beriman, keu tameurunoe lé geutanyoe teuntang ileumé syariat. Óh lheueh nyan ileumé tarekat dan ileumé teuntang hakikat ataupun ileumé fiqah, ileumé tasawuf dan ileumé tauhid. Ét na ukuran penting tameurunoe. Nyang peurtama ilée geuyue meurunoe ét ukuran glah fardhu ain. Ét na glah fardhu ain, ét na jawaban, ét na bak geutanyoe jawaban nyang ala kadar, walaupun geutanyoe hana mampu tapeuseubut panyang-panyang deungon dalil beumacam-macam dalil. Watée lagée haba Jumat baroe, watée Abu Hanifah meureumpok deungon ureuëng nyang hana peucaya keu Allah, watée beureudebat antara ateis meunyo bahasa tanyoe, PKI meunyo bahasa jameun, tiana awak hana peucaya keu Tuhan. Meureudebat deungon Abu Hanifah, dikeue ureuëng nyang hebat-hebat nyang na dalam nanggroe, nyan ka fardhu kifayah. Kiban makna ka fardhu kifayah? Ka peuglah gob, ka peuseulamat gob. Nyang wajéb lé geutanyoe tameurunoe teuntang ileumé tauhid dasar, ét roh geutanyoe lagée neupeugah dalam kitab nyoe cit bak jilid sa, sekurang-kurang iman seseorang, sidroe-droe ureuëng geukira ureuëng beriman, meunyoe kheun Imam Ghazali, dalam até geutanyoe taakui na Allah. Tapi tanyoe hana tatu'oh kiban dali, hana tatu'oh peubukti, han tatu'oh peugah keu ureuëng laén supaya ureuëng laén muphom, tanyoe muphom droe teuh sagai. Tanyong lé ureuëng bak geutanyoe, "Na Allah?" "Na." "Soe peugah bak kah?" "Geupeugah teungku jih." "Man geupeungeut kah kadang?" "Salah droe geuh, hai kok pike lôn." Pokok jih lôn kupatéh na Allah. Ét na ukuran ka patéh, beukatimbak kui lôn na Allah. Nyang peujeuet lôn Allah. Nyang bék ka tanyong nyoe ka tanyong jih bak lôn, lôn hana muphom. Lôn udeb maté, donya akhirat, kuakui Allah na. Nyang bék ka tanyong bak lôn, kiban cara untuk na dan kiban cara untuk lôn peupasti na. Nyan lôn hana muphom. Pakon hana muphom? Hana trok keunan akai lôn. Nyan ét nan sekurang-kurang tauhid. Dan meunyoe lagée nyan cara tapeugah, berarti tanyoe kon tadeungoe ata gob peugah. Tadeungoe ata ureuëng peugah-peugah. Mam nyang tanyong, ineuk tanyong bak geutanyoe. Tabukti teuma ka peugah na Allah. Han tateu'oh jaweueb lé geutanyoe. Sabab tajaweueb treuk, koi peukon lom. Hai boh peue hana tateu'oh nyang meuseue. Boh peue hana tateu'oh teuma, keu tapeugah Allah Taala cit na. Keu bukti jih na langét, na bumoe, na tanyoe, na nyoe, na jih. Nyan tapeugah. Nyan alasan biasa bak geutanyoe. Tabukti na Allah. Sikureueng-kureueng hana payah peugah bukti. Nyang paleng reundah iman, nyan geukheun man qallada fit tauhidi, imanuhu lam yakhlu min tardidi. Ureuëng nyang geuikot ureuëng laén, artinya taikot ureuëng além, taikot ureuëng nyang muphom deungon bideueng tauhid. Teutapi bak geutanyoe hana alasan. Peue atra nyang peureulée tapeuseubot untuk beutôi droe teuh. Beutôi bak tapeugah nyan, hana tateu'oh peugah. Iman geutanyoe, orang-orang yang mengikuti tentang ilmu tauhid, imanuhu lam yakhlu min tardidi. Iman ureuëng nyang ikot-ikot nyan sabe-sabe dalam ragu. Kiban contoh ragu? Hai lagée haba tanyong lé ureuëng, "Na Allah?" "Na." "Kiban cara ka peugah na?" "Hai kiban tapeugah hana Allah?" "Tabukti na Allah?" "Hai na langét, na bumoe, na tanyoe, na laôt, na darat." Mampu meudaleh teuma na tanyoe ngon na Allah Taala? Nyan kiban tajaweueb lom. Peue urusan na ata nyan keu na Allah? Pat meutuléh? Hai tapeugah tanyoe na langét, na bumoe, na bak u, na bak mamplam. Peue urusan na bak mamplam ngon na Allah? Na meutuléh bak bak mamplam? Allah nyang peuna? Nyang ka hana tateu'oh peugah. Nyan na geukira manyang kah? Gohlom. Hai pakon hana geukira manyang? Hai mé dayah reuta-reuta. Reuta nyan na apa na? Untuk tajak u dayah. Phon-phon kon nyan geuintat. Bacut-bacut. Makiban secara tajaweueb lé geutanyoe. Meunyoe uroe nyoe ka takheun ka meuhi mudah lah untuk geutanyoe beulajar nyan ka mudah. Kenapa tateumayang-teumayang? Karena teungku-teungku nyang woe-woe dari dayah paling kureueng geutanyoe lah peugah. Ka han panyang, geutanyoe sampaikan meuala kadar. Maka meunyoe teukeudi geutanyoe, tajaweueb meunoe, hana urusan memang. Na donya ngon na Allah hana urusan. Meunyoe teukeudi tapeugah lé geutanyoe keu bukti na langét na bumoe nyan sibagai tanda na Allah, jeuet ibalek tanyoe. Peugah tanyoe, keu bukti na Allah, Allah Taala nyan na, na langét na bumoe na nyoe na jih duek. Jeuet kan jeuet ibalek tanyoe lah. Peue ibalek tanyoe? Boh ka jeuet lagée kah peugah, teukeudi meunyoe hana langét, hana bumoe, hana tanyoe, hana Allah. Oh, nyan bihong. Meunyoe hana kuteu'oh lé lom. Nyan até hana tateu'oh lé nyan sama dengan geutanyoe kheun han muphom. Mangat muphom bagi, hai mita peugah nyan panyang aju-aju. Na jawaban. Nyang jawaban nyan geukheun dalil qat'i. Meunyoe teukeudi lagée bunoe tapeugah jih dalam tauhid nyoe na dalil akli, na dalil ijmali. Na dalil tafsili. Nyan meunyoe ka tapeugah panyang, nyang geukheun tafsil, karincian, peue nyang itanyong, na alasan. Meunyoe ijmali, itanyoe 'an ukuran tapeugah, teuh bukti na Allah. Nyoe geutanyoe nyoe makhluk Allah. Lôn laén hana muphom. Pakon? Allah nyang peujeuet, meunyoe hana geupeujeuet lé Allah sapeue tan. Ibalek tanyong. Oh, meunyoe teukeudi meunyoe na kapeugah, berarti meunyoe teukeudi hana geupeujeuet tanyoe, hana jadi hana Allah. Oh, nyan beuka tanyong malum. Nyang le that ka teumanyong kupaleuet keu treuk. Alèh hana tamong peugah lé. Meunyoe le that ibrôh butung ka digét teuh. Jadi meunyoe teukeudi meunyoe meunan, itanyoe na jawaban, hai jawaban di lam Quran. Peue teuma jawaban jih? Nyan ata nyan ka lheueh neubri thèe lé Allah bak Rasulullah nyang bahwa akan trok bak gata Muhammad orang yang meragukan orang lain dengan keimanan karena droe hana meuiman. Nyang lagèe modern tapeugah tanyoe. Lé geujaweueb lé ureueng, ha, lé ureueng nyang na bak watèe nyan, na langèt, na bumoe, na nyoe, na makhluk, nyan sebagai membuktikan na Allah. Intang teuh keu dali na Allah, maka ngat bèk panyang lé masalah geuyue seubut ayat. Nyan dalil nakli nyang na dalam Al-Quran teuntang ata nyan. Teuntang wujud Allah, teuntang keupastian na Allah. Ha, nyan meunyoe teukeudi treuk geupeugah dalam peukara nyan itamong sifeuet nyang peurtama adalah sifeuet wujud. Ha, sifeuet zat. Kiban beurita jih antara laén geupeugah lé Allah Taala. Ha, wahai Muhammad, "Wa idza sa'alaka min ibadi man khalaqas samawati wal ard la yaqulanna Allah." Wa idza sa'alaka, apabila ditanyong lé manusia nyang na lam donya, bak soe itanyong, ya Allah, bak gata. Peue teuma itanyong lé, ya Allah, akan trok bak gata soe nyang peuna langèt, soe nyang peuna bumoe. Man khalaqas samawati wal ard, siapakah yang telah menciptakan langit dan bumi? Beserta asoe langèt ngon asoe bumoe. Meukiban cara meunyoe itanyong nyan bak lôn, ya Allah? Qul. Katakan olehmu, Allah. Fayaqulanna Allah. Tapeugah lé gata, nyang peuna langèt, nyang peuna bumoe, Allah. Nyan ata nyang na dalam Al-Quran. Berarti meunyoe teukeudi na ureueng jak tanyong bak geutanyoe, ataupun droe keudroe geutanyoe, untuk tabuktikan beutôi ata nyan ngon hana, maka Al-Quran sebagai jawaban nyang beutôi. Ma ék beutôi teuma. Meunyoe taragukan Al-Quran, berarti geutanyoe taragukan teuntang iman. Karena rukun iman na macam, salah saboh daripada rukun iman, bahagian untuk beriman, geutanyoe beutatem bri pengakuan seluruh kitab Allah nyang neupeutreun dari langèt u bumoe, nyan mandum adalah sumber keubeunaran. Kon Quran tok. Taurat, Injil, Zabur, Al-Quran. Nyan peuet macam nyan. Tapeugah lé geutanyoe, nyan ata nyan beutôi mandum. Berarti meunyoe beutôi mandum, maka meunyoe tapeugah di tauhid nyoe habéh-habéh muhu wajib. Berarti meunyoe beutôi mandum, Injil beutôi. Beutôi. Berarti meunyoe beutôi Injil, meubeutôi tok awak lawét nyoe. Salah. Pakon? Tok Injil awak lawét nyoe, nyan Injil ipeugah keudroe, watèe musyawarah i rumoh. Sibuleuen sigoe balek. Ha. Terhadap kebenaran Al-Quran, bak phon Al-Quran tanyoe na tabeuet meureuta-reuta geutanyoe, rata-rata. Ha? Ha, rata-rata umu tanyoe nyan biasa trok tabeuet Quran, juz fayaqulu. Aleuh nyan ka darurat ka dom. Ka hana teumpat beuet lé, ka hana hulam pui meulasah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fi, hudal lil muttaqin. Dzalikal kitab, Al-Quran merupakan kitab Allah nyang neupeutreun keunoe bumoe. Artinya neupeutreun dari langét, pajan neupeutreun? Lam buleuen Ramadhan. Peue malam? Na nyang peugah malam 17. Na nyang peugah malam 15. Na nyang peugah malam 1 Ramadhan. Neupeutreun bacut-bacut sampai sempurna. Neumulai peutreun. Kan teumalam 16. Berarti malam Minggu 17. Nyang geukheun malam nuzul Quran. Teuma, pendapat nyang kuat jih adalah malam 17. Na nyang peugah malam 27. Peugah barangkaban Al-Quran geupeutreun malam Ramadhan, phon watée lam buleuen Ramadhan geupeutreun Al-Quran. Watée phon-phon neupeutreun ayat Al-Quran keunoe u donya, neujak jok lé Jibril bak Nabi Muhammad, nyan mulai jih dalam buleuen Ramadhan. Masa teukeudi tanyoe taneuk peugah, hudal lil muttaqin. Keu soe Quran nyan, keupeue faedah na Quran? Hudal lil muttaqin. Al-Quran merupakan jawaban yang tepat untuk mendapatkan hidayah. Soe nyang meurumpok hidayah? Muttaqin, ureuëng nyang takwa keu Allah, ureuëng nyang yö keu Allah. Dan ata nyan cit nyang meuikat ngon buleuen Ramadhan. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Tattaqun cit. Muttaqin, tattaqun, dasar jih saboh kalimat. Maka watée geujaweueb lé Abu Hanifah, peue geujaweueb lé Abu Hanifah, "Kutanyong balek bak kah, meunyo katanyong na Allah Taala bak lôn, kujaweueb na. Meunyo katanyong pat Allah Taala bak lôn, maka lôn kubalek tanyong. Kaci peugah bak lôn, tanyoe ureuëng udeb peue ureuëng maté?" Ijaweueb lé kafé nyan, "Ureuëng udeb." Teubukti na nyawöng. Pat iduek nyawöng? Hana jawaban bak kafé. Dudoe geujaweueb balek lé Abu Hanifah, "Nyoe bée donya reuncana taneuk jak seutôt Allah. Meunyoe ukuran tuboh teuh maséng-maséng, nyawöng lam tuboh tanyoe maséng-maséng, bék ilée tapeugah nyawöng gob, meunyawöng droe teuh hana teupat pat iduek. Nyang raya tuboh, óh watée talhôh deuh lam ceureumen." Kan nyang teukeudi ceureumen raya, raya deuh kan. Nyang ceureumen ubeuet, ubeuet deuh, nyang deuh, deuh. Meunyo talhôh droe teuh deuh. Sabab iji ileumé tauhid nyoe ileumé logika, ileumé akai. Meunyo kheun Imam Haramain, ureuëng nyang hana teu'oh ileumé tauhid nyan awak hana akai. Berarti meujak-jak lam donya nyan keuh nyang geupeugah manyét meujak-jak keuh meunan. Nyang geupeugah manyét meujak-jak, ureuëng hana udeb pikeran untuk tauhid. Hana udeb ileumé akai. Nyang ta ileumé akai, ileumé wajéb, ileumé mustahil, ileumé jaiz. Wajéb, mustahil, jaiz, nyan lhée macam geubagi ileumé nyan. Nyang geukheun sifeuet akai. Ya akai geutanyoe kana takheun geutanyoe. Kèe meunyo nyan ka peugah hana, beumaté ku han kupatéh. Tajazam lam até ata nyan na. Tapi meunyo jazam lam até ata nyan na, nyang kon teuntang na Allah, nyan mandum pura-pura. Kana lagée ureuëng kheun. Beuhe ka meutarôh-tarôh. Ka 100 ribée. Lé ureuëng jéh geukheun. Ilôn meunyo nyoe lagée kah peugah ka koh punyok. Berarti ka yakin that hai keu puna, hana? Tapeugah ilée. Meunyo nyoe lagée lôn peugah. Meuseu teukeudi nyoe lagée lôn peugah, peue ka peugah kah? Ka koh punyok lôn kah? Meuseu teukeudi kon nyoe lagée kah peugah, kon ata lôn peugah, ka koh punyok lôn. Nyang ka tameuarah-arah, sama-sama yakin. Nyan mandum kon. Peue kon? Boh inoe meunoe, rudok ka itam langét. Ikheun lé ureuëng, ujeuen. Tapeugah tanyoe, hana jadeh. Man jadeh ngon hana jadeh, pane bak awan. Jadeh hana jadeh ujeuen bak geupeutreun lé Allah. Teutapi teuntang masalah Allah nyoe kon meunan. Tanyong lom lé kafé nyan. Boh ka jeuet até meunyo ka peugah na Allah Taala nyoe kutanyong bak kah. Putra keunoe, meunyo memang na Allah Taala nyoe kutanyong bak kah, Allah Taala inoe hai peubuet. Bunoe tanyong na Allah, ka geujaweueb na. Tanyong pat, geutanyong nyawöng. Hana jiteu'oh jaweueb. Ilôn geupeugah, gobnyan pih hana geujaweueb. Nyan keuh meunan tauhid. Berarti tauhid nyan teukeudi-teukeudi ata hana tu. Tateukeudi ata hana ngat na ata na. Ngat leumah na ata na. Meunyoe hana tapeugah ata hana, nyan sama dengan ata nyang na nyan pih hana deuh. Keudroe geutanyoe. Meunyoe teukeudi kapeugah na Allah Taala, Allah Taala inoe hak peubuet geuh. Geujaweueb lé Abu Hanifah, na jawaban bak lôn. Tapi na syarat. Peue na syarat? Treun kah inan, dong keunoe bak teumpat lôn dong. Óh lheueh kubeudôh lôn, kudong bak teumpat kah dong. Meunyoe keutem lagée nyan, kujaweueb. Meunyoe hana keutem, hana kujaweueb. Kareuna lé kafé nyoe ijih peureulée jawaban, beutôi-beutôi ijak meurunoe kon seukeudar ijak peuulok-ulok Tuhan, kon ijak peuulok-ulok Islam, itreun. Itreun dari ateueh mimbar, ijak dong keudeh ukeue. Geubeudôh Abu Hanifah jak ubit, geujak dong ateueh mimbar. Geukheun lé Abu Hanifah, "Peue ka tanyong nyoe? Ci tanyong balek." Tanyong lé kafé nyan ka ideh yue teuma ideh. Meunyoe ka tanyong lé, meunyoe teukeudi ka peugah ikah na Allah, nyoe ilôn kutanyong, Allah Taala inoe hai peubuet? Geujaweueb lé Abu Hanifah, na buet Allah. Antara laén buet Allah, geupeutreun kah, geupeuék lôn. Hai bunoe kon jih ya teuk, ka geupeutreun di ho yub. Óh lheueh Abu Hanifah yub, ka geupeuék watée. Meunyoe ka tanyong bak lôn, peue teuma buet Allah Taala inoe hat? Di antara buet Allah Taala inoe hat, geupeutreun kah, geupeuék lôn. Geupeuék lôn, geupeutreun kah. Dahôi kafé nyan. Hai nyoe logika. Akhirnya bagi kafé nyan beriman. Berarti ka beutôi. Nyan ileumé tauhid nyang dubnan tameurunoe, nyan en ukuran nyan ka geukheun fardu kifayah. Berarti nyan ka peuglah mudarat gob. Sama lom lagée tanyong-tanyong lé NGO baroesa até watée tsunami. Watée ineuk peukafé-peukafé ureuëng. Watée peumurtad ureuëng, awak misionari. Na kafé tanyong. Ha, pat beda teuma Islam ngon awak kah ngon awak lôn. Meunyoe ka peugah awak lôn kuseumah patong, ka bacut saho singoh awak kah. Ilôn kuseumah patong ka peugah lé awak kah, ma awak kah ka seumah Ka'bah, nyang Ka'bah nyan peue? Kan batée kotak itam ka seumah. Awak Kristen idong ikeue palang salib, icilet-cilet. Ha, ipeugét lagée penyembahan droe, tradisi droe. Itanyoe tajak keudeh Meukah, tatawaf di sampéng Ka'bah. Óh lheueh nyan na istislam. Peue istislam nyan? Beuet jaroe. Bismillah wa ala millati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dah tajak lé talingka Ka'bah. Ipeugah, mangka sama deungon awak lôn. Ya, awak lôn até kungieng di palang salib nyan, kukalon. Óh lheueh kutunyok-tunyok. Kupeugah isyarat, ma awak kah han ka lagée nyan cit. Mah bacut taho lagée beda. Awak kah ka seumayang ka ngieng keunan, ma awak lôn kutamong keunan. Ya, awak ka seumah patong di Cina pih meunan ipeugah. Ma meunyoe bak geutanyoe, geutanyoe peue tajaweueb. Dikheun, pat beda awak kah ngon awak lôn. Ka peugah lôn kafé, ka peugah nyoe, ka peugah jih. Ka peugah lôn asoe nuraka, awak kah nyang na dalam syeuruga. Buet saban ka. Man beda teumpat sagai. Awak kah ka seumayang kadang lam seumeujid. Ka peugah ka hadap Ka'bah ataupun ka jak keudeh. Mangka sama singoh awak lôn kujak keudeh. Man beda jak sagai. Nyan meunyoe bak geutanyoe, hai tajaweueb ju. Oh, nyoe cit. Hai laén pih tan jawaban, meuragu teutreuk. Nyan ragu-ragu nyan kareuna hana muphom, kareuna hana ileumé. Nyoe keuh nyoe nyang neutanyong lé Allah Taala bak Rasulullah. Peue neutanyong lé Allah Taala bak Rasulullah, artinya neupeurunoe Nabi lé Allah Taala meulalui malaikat Jibrail untuk geubri jawaban lé Rasulullah sampai ngon kiamat han santeut pangkat ureuëng bangai ngon ureuëng carông. Han santeut pangkat ureuëng malém deungon ureuëng Hana malém. Han santeut pangkat ureuëng na iéleumé ngon ureuëng hana iéleumé. Sampai pajan han santeut? Sampai ngon kiamat. Sampai ngon lheueh kiamat, han santeut, han sapat. Pakon hana santeut, han sapat? Ureuëng malém geutem peubuet lagée geuteupeue lam syeuruga. Ureuëng jahé bangai geupeubuet hana geuteupeue lam nuraka. Hana sapat cit. Di donya han sapat, uroe kiamat han sapat. Meunyoe teukeudi lagée masalah Ka'bah nyan, nyan kiban cara tajaweueb. Hayo PKB watée kiban cara tajaweueb. Hai meunoe jih tajaweueb lagée nyan. Ata ka peubuet lé kah hana geuyue lé Allah dalam kitab manapun. Dari kitab Injil, Zabur, Taurat, Injil, Zabur. Kaci peuleumah bak lôn, pat peurintah watée ibadat keu Allah geuyue dong keu saleb. Pat? Meunyoe na meutuléh, kupatéh kah. Nyoe mé sideungoe tapeugah nyoe kan? Meubeuleue keu kai tuléh. Na goe pat meutuléh, barô awai tuléh. Uroe nyoe awai deungoe, singoh beungoh ituléh. Nyan keu kitab-kitab ikarang. Ipeuna-peuna lagée na peugah dalam Al-Quran. Mereka mengada-ngada tentang kebenaran. Padahai nyang keubeue buet salah. Mai balek deh, ma takah peubuet na lam kitab. Oh na. Pat na? Lam Quran ubé raya peurintah Allah. "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram." Nyan ayat nyan pajan itreun? Lam buleuen Syakban. Di antara putra na ni, kejadian-kejadian rayeuk dalam buleuen Syakban. Keujeuet buleuen Syakban nyan geupeugah buleuen mulia, di antara salah saboh buleuen mulia, buleuen Syakban. Peutra-peutra keumuliaan nyang na dalam buleuen Syakban. Antara laén, geupeutreun ayat peurintah seulaweuet. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Pajan treun ayat nyan? Lam buleuen Syakban. Óh lheueh nyan treun ayat, "Fawalli wajhaka ila syatril masjidil haram." Fawalli wajhaka. Apabila geutanyoe ka talakukan seumayang, meunyoe gata ka talakukan ibadat ngon umat gata, wahai Muhammad, fawalli wajhaka, maka palingkan hadapanmu, artinya hadaplah kamu kepada salah satu bahagian daripada Masjidil Haram, yakni yang geumaksud adalah Ka'bah. Sigohlom treun ayat nyan, hadap lam seumayang kon u Ka'bah. Sigohlom treun ayat nyan, ho hadap keudeh u Baitul Maqadis. Nyan keujeuet Nabi geutanyoe Nabi Muhammad, ada satu nama Nabi, peue? Imamul Qiblatain. Nyang bak seulaweuet ya Nabi salam alaika. Nah, kalimat, soe Rasulullah adalah Imamil Qiblataini. Soe Muhammad itu? Muhammad itu siapa? Adalah Nabi yang pernah menjadi imam bak dua boh kiblat. Nabi neureumpok seumayang keu u Baitul Maqadis secara berjamaah, dan Nabi juga neureumpok seumayang. Artinya Nabi nyang peuphon mulai seumayang dari pinah Ka'bah, pinah, punan pinah hadapan, menghadap dalam beribadah sembahyang dari Baitul Maqadis, peupaléng keu keudeh u Masjidil Haram. Awai Masjidil Aqsa, dudoe Masjidil Haram. Maka jeuet keu jawaban peue? Ata ka peubuet lé kah, pat meutuléh lam kitab kah, watée ibadat sujud ikeue patong. Ci peuleumah. Meunyoe ka peugah kamoe nyoe, kamoe jak dong ikeue Ka'bah sama ngon awak kah, ka peugah nyan Ka'bah nyan patong, atai batée meusuthon-suthon, ata geupeuduek lé Nabi Ibrahim, dudoe kajak seumah lé awak kah. Kan sama cit, awak lôn kudong ikeue patong. Kusujud-sujud, kuniet ilôn kuibadat keu Tuhan nyang peugét langét, peugét bumoe. Tanyong balek, pat geuyue dong kah? Ci peuleumah that pam tuléh. Meunyoe itanyong bak geutanyoe, entak ngon uroe nyoe mantong tuléh. Mantong na dalam Al-Quran. Maka nyan jawaban lagée nyan, untuk jak peuseubut meunan-meunan di saat na teujadi peurdakwaan, di saat na ureuëng nyang ka meuragukan, nyan beuna ureuëng nyang jaweueb teuntang masalah fardhu ain. Paleng kureueng saboh keucamatan beuna ureuëng sidroe. Di saat na masalah rayeuk-rayeuk. Ha, teutapi meunyoe ukuran tanyoe ureuëng awam, lagée bunoe tapeugah, hai nyoe tatem jak bak Jumat, tajak u seumeujid, taiktikaf, taseumbahyang, tapuasa, kareuna geutanyoe tayakin na Allah. Tapi bék jak tanyong bak geutanyoe lagée modern jih. Meunyoe bit hai teumanyong, tapasoe lam pang. Sabab beukon le that masalah peue laén. Bék jak peureubutut geutanyoe. Kareuna geutanyoe han trok manyang-manyang that, hana masalah. Teutapi han jeuet ék nan sabe-sabe. Ngon tajak bacut-bacut tadeungoe, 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 insya Allah akan neubri keumudahan geutanyoe dalam memahami. Iji ileumé tauhid nyoe leumah. Ha, ngon seuring tadeungoe-deungoe. Ngon seuring tapeugah-peugah, ha, ngon seuring tateumanyong-teumanyong, insya Allah akan ada peningkatan dalam pemahaman. Wallah.